Sabatum infra hebdomadam septimam decimam per annum. Salvete fratres et sorores. Sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Ec es lexio sancti evangeli. Secundum Mateum. In illo tempore audivit erodes tetrarca famam Iesu et ait pueris suis. Ic est Ioannes est Ioannes Baptista ipse surrexit a mortuis et idio virtutes operantur in eo. Herodes enim tenuit Ioannem et aligavit eum et posuit in carcere propter erodia dem uxorem Filippi fratri sui. Dicebat enim ili Ioannes non licet tibi avere eam. Et volens ilum occidere timuit populum quia sic ut profetam eum habebant Die autem natalis Herodis saltavit filia Herodiadis in medio et placuit Herodi unde cum juramento pollicitus est eidare quodcunque cumque postulaset Adila premonita matre sua da mihi inquit hic indisco caput Ioannis Baptistis Et contra status rex propteriuramentum et deos qui pari recumbebant, iusit dari, misitque et decolavit Ioannem in carcere, et alatum est caput eius in disco, et datum est puele, et tulit matri sue. Et accedentes discipuli eius tulerunt corpus, et sepelierunt ilud, et venientes nunciaverunt Iesu. Verbum Domini. En aquel tiempo oyó el virrey Herodes lo que se contaba de Jesús y dijo a sus ayudantes: Ese es Juan Bautista que ha resucitado de entre los muertos y por eso los poderes actúan en él. Es que Herodes había mandado prender a Juan y lo había metido en la cárcel encadenado, por motivo de Herodías, mujer de su hermano Filipo porque Juan le decía que no le estaba permitido vivir con ella. Quería mandarlo matar, pero tuvo miedo a la gente que lo tenía por profeta. El día del cumpleaños de Herodes, la hija de Herodías danzó delante de todos y le gustó tanto a Herodes que juró darle lo que pidiera. Ella, instigada por su madre, le dijo, dame ahora mismo en una bandeja la cabeza de Juan Bautista. El rey lo sintió, pero por el juramento y los invitados ordenó que se la dieran y mandó decapitar a Juan en la cárcel. Trajeron la cabeza en una bandeja, se la entregaron a la joven y ella se la llevó a su madre. Sus discípulos recogieron el cadáver, lo enterraron y fueron a contárselo a Jesús. Palabra del Señor. En Ekeino Tokairó έκουσεν χερόδες ο τετράρχες τεν ακοέν Ιησού, καί έπεν το εις πάει σύν αυτού, χωτός εστίν Ιωάννες ο βάπτιστες, αυτός εγέρθε από τον νεκρόν, καί διά τούτο χαί δυνάμεις ενεργούσιν εν αυτό. Ο γάρ χερόδες κρατέσας τον Ιωάννεν έδεσεν αυτον, και εμφυλακέ απέθετο δια χεροδιάδα τεν γυναίκα Φιλιππού του αδελφού αυτού. Έλεγεν γάρχο Ιωάννης αυτο, ου κέξε στυν σοϊ, εχεϊν αυτεν». Καϊ θέλων αυτον αποκτέιναϊ, εφοβέθε τον όχλον, οτι χως προφέτεν αυτον έιχον. Γενεσίω εις δε γενομένοις του Χερόδου, Οργέσατο χεθυγάτερ τές Χεροδιάδος εν τό μέσο καί έρεσεν τό Χερόδε, χώθεν μεθ χώρκου χωμολόγεσεν αύτε δούναι, χώ εάν αητίσεται. Χεδέ προβιβασθέισα χυποτές μετρός αυτές, δώσ' μόη φεσίν χώδε επί πίνακι τέν κέφαλεν Ιωάννου του Βαπτιστού, Κάι λούι πεθαίης ο βασιλεύς διά τους χόρκους καί τους συνανακαιημένους εκελεύσεν το θέναι καί πέμψας απεκεφάλισεν τόν Ιωάννεν εν τό φυλακέ. Κάι ενεχθέ εκεφαλέα ούτου επί πίνακι, καί εδόθε τό κορασίο, καί ένενκεν τε μετρία ούτες cae pros el zontes hoi mace tai autu, eran toptoma cae ethapsan auton, cae el zontes apengei lan to Iesu. Ho tu curiu. Dominus bobiscum, benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Opto vos videre